Kon le hi, eipi pi talou u. Phat na hi, amaho hi, aboi na jo ti, in hetsah nauvin te ta hi, chana hi kahin jui ti ti e. Ka hi, kahung hun le hin, tu ka ro ka pa ko na hi. Ka lungthim a hi khatvei hi kol kit le, kati hi ka kiti mong mong man hin, mani. Ama koma ka sei hin, ka mai pa koma chu. Henge kol kit na ti, khatvei ka kol kit le hin, eipi pi talou hin ka ho chu. Khatvei chu masanga, ka kihou masa kon va chu, amaho hin, Hengbung ka pha tauve ti, petrol pump a chu ama chu. Hengbung ka pha tauve ti, la chu boina umlou na, ka hung hun. Ka hung hun le hin, ka ronga hi, kam koi a ko. Hile ji ti la hithei lou, thei pei pei ti la, mi li lam ti la chu, ei chu pha ni. Pha na chu ka kham a, ti la, thei dia la ti la. Ka pat na te na hi, zo. Kilah na thei thei ka kilah na. Arunachal langa kona kahung he tai ka kisei. Asei kasei hun a let ji mong mong um talou gari, a gari jong chu ka naopa he ka pali chapa he ta ka kilah banga chu let ji mong chu um talou. Chuphat na chu adih lou si kan sei lou he cha kona chu in bo ka na. Khat ve hi in bo ka tin. Dih jong chu hi. Hung kilhan sah ji ho ko hin. Pa ko, khat ve hi a ko an tha ko hin. Hicha chu, kei jong hin, ka jouse ni jeh chun ngaidam ding e. Nangho, thu la soh jong kihe lou, nangho, pon hin sa sa jong kihe lou hin. Nangho, noisena kibol jong hi dih poi e, ta, ngaidam lou hi ka kile thum kit e, amaho chunga chu. Hicha ka kithum a chu, Khat le ni chun, amaho lah a chu khat le ni chu apha jong chu um nai. Ni ni vang chun. Khut lha go dip dip, khut lha go dip dip ma koi bol um ni. Hicha hotel, hicha Nepali ho hotel a i kai doh uva chu. Sum ho hi an, ka dal ka an ho, ka pa, gari le kha ho, abon a i lah pi ta. Phone jong hi lah pi. Phone jong hi, i pi mun a ban, i ban koi sa an. Cha hi, sum nang hi hung chu hi. Apatna pen a hi 5000 an ti uvin, 5000 hi. Henge ka gari tolna man jong 7000 hin kila ka, min ni so ti po le, ta ka sei le. Hichu charge lah na hin nei kit uva mo hin. 50,000 hin sei ve kit na hin. 50,000 kona chu ka tao hon a keini hin. I lha doh diu po po le ta hi. Ka tao hon a. 30,000 hi, 30,000 a kahung kinop to. Ale 30,000 chu te ka nga chu la 10,000 bou um a. Jong chu gari lah na man chu hi nalai. Hicha hi 10,000 chu Ka upa hi ka kol le koma hi ka kol le, kol le hin. Sum jong chu ti hi vin le, ti jong le chu na thao ko vin te chu tina. Ei vang a chu ti jat sung a chu sum jong chu. Ei lha diu po po le, ei lha phot phot diu po le hin ti ta hi. A sum jong chu nei le nei lou thum lou ka nu koma hi ka hin thum le ka nu hin. 10,000 in sei hin chu hin. Cha chu sum chu ka pi hon. Sum chu ka thot jou hon a hung hi. Ka kihou hou hi. Aman, amaho koma hung hi. Amaho hung chen. A Pathen hou thu ho hi, hou thu lang ho hi. Asei jing din, asei lang ho hi. Keini joh chu, ei chu tin lam pum ho. Na thi leu kithi ta ho, kihong ni, na mat din, na le leu, tia ta hi. Na ho bol ho, bol ta hi. Keini chunga chu, kita chu. Ka se tho na chu nei ho, keini chu. Chule, Hicha, ka kihou, hotel a kona chu ei kaito uva, community hall tabang khat a hi, ei tousah kit uva, chu sum ei thumsah ding kit a. Sum ka thot jou uva hi, ka kihou chai uva hi, amaho hin, ka hung thah diu ahi, ei ti pau chu. Ei kaito ve kit uva chu mun chom langa hi. A khosung lang hi daha, mol chung hi dei ti chung hi ta, ken di do hi. Ei kaito ve kit u. Ka masanga chi mi thum ho chun, Olmo hon hin la kho, hostel sa mi akiman ei mi hon aum nai a ta hi asei sei na. Ale, ka nunga hon, ka nung pei nung chu khat a hin mi khat in ei jui. Ka masanga khat, ka masanga, amo mama khat. Ama masanga ka loipa a, masang pen a. Mi ni ni a hi ei um poi. Ka nunga pa hin, pian siam. Ka nunga pa hin. Tuni hi na vangphat ni hile meichang jat in kikah nung thi pon nate anti. Hiche an sei chun ka lungchang chu atijat toh ka lunghan toh an kom in ama chu aso so kiso tan te katia. Ama chu khatvei chu kan khet le hin atu khet ta hi chang kan ama kan bu bu a chu ka hung jam pei le. Ka nunga pa chu ka loipa chu hung jam got, ahung jam got le hin amat dan ni ni chu kithu aman chu amat dan. Kei chu ka hung jam chu le. Hon na a hi ka lhai ha ke, hon tho hi ka o ke. Lampi chu kihe ta lou, lungvai to, gilkel to. Ka lungvai phat a lampi chu kihe ta lou, hon a ka hung o a chu. Aman jong hi, ka kisen to pi ta, ka kisen tho ta chu. Bol le kihe lou phat a, ka kisen tho a, na kingam hun jong hun ta ta, ka cho tho hun ta chu amani jong chu. Amani chun kei chu i don pin hun ta lou, hi meithal jong chu ka dal hun ta ni a. A hung langa chu meithal dal chu, dal lou chu ka chi hun. Ka chi ka chu kei chu ka hung kivel lou, kei na community hall chu ka vel a. Hi Chingkua hi, hi mi community hall le Chingkua hi ka se, ka kise. Sina chu chomkhat pi chu ka um tin. Pung makhai ho pi la chu ka um le dap ka thoh jou lou ding kihet kit phat na chu ka pung kia ka chet phat na chu. Hi tui to, mi kise chu. Dap ka thoh jou lou, kit lou phat na chu ka hung kipat lou kit na. Ka hung na kan kiman a. Pathen na, nangman ka lampi. Nei nang ka in ka tia, Pathen koma ka hung kiti ta. Cha kona chu. So tan le ta hi ka hung kipat doh kit le chu. La, ye kwa ka hung kisem a kona chu. Chu masanga chu, sumai thum sa va hi, ka upa hin, ko le hin. Assam Rifle ho number khat hung hei pi hin den chu. Chu pa koma chu ka location hin sum thum dan a hi koma, ama koma chu. Ka location hin ka kishare hin, ama chu ka kinep pi, sipai ho chu ka kinep pi. Nung ho doh te na, ven te ta hi, chu chu ka nga le, Chingkua chu ka nga ngai. Kinem ta ma chu, amo chu kinem ta ka nga pi hin. Pung makhai pi dap ka chu thoh phat na chu, dap ke thoh thoh na kikhoi, a kikhoi a chu, ka kikai, ka kigel doh kit phat na. So an ta Pathen koma ka hung kiti ta, ka hung ding doh, ka hung kal doh kit, le Chingkua kona chu. Ka hung kal le Chingkua ka hung kal na chu. Cha chu ka hung doh a. Ka hung doh a hi a khosung uva chu. Mol chung langa ka ga ve kal kit le hin. Lampi highway kum chu thei jong ta ka kal kit le hin. Nupi ho an kikhom vai na hol le lou ta chu kei chu. Ka jao chu het pha jao chu nupi ho. Ei mu mu a chu direct a chu la sei nom lou, ei chuti ko jao jao kei chu. Kihet mo sa ta hi ka hung, ka nu he a ka hung a le hin. In chuti jui pe pha va chu. Ka lampi mama, ei kai tum dang lampi mama, ka dal a ka thai chu le hin, koima an um lou vang phat pia, koima an um lou, ei chan le chan lou. Ei vang a chu, a kolte, ei pui lut nau kolte chun, a hin ko va hi, ei chuti vat nau. A lut na chun a vat ke, kol hong chun a pan, an kithopi dan chun dan chun. Ka chi, ka lut na hi, koima an um lou ta ya, chu kol ho chun an ei mu va. Kei hi, langa hin, kinai le hin, langa hin, ei bom, ei na bom din tin, an ke bom din, langa jo hin cham din ta hi. Ang ho lang jo ko ka le ju, ke na ko hi ma lang sai ko. Langa ko, ke to thabei to thei thei chana chu ka thai thai a. Highway chu kijui jui jong le thabei to, amaho gari um thei le um chu ka an ke to le ta hi. A viang ho viang mama khat na hi. Power station a ti va ko ka, lai veng a ko ka thai chu a. Latrine khat na, milong ho latrine kot khat ho vang khat pia na kihong kit le. An kihong kit ni tin cha chu ka kisian. Ka to ko ba. Ka to ang chu jam khan kimang chu gari. Ei chu kihol hol jong hung lut ti a pot ti ka la hi kipha pha jing ho. Ai ka in kom ve ma chu ka thai le le. Ka in mut ji le a thai ve ka jam khat ka hung kha do le le mut mut na ti mut na dong le tho ka ngam ki biang ngam lo tho ka ngam chu te bok ni. Ka hung kha do pha pha le chun tao na ka man ji jia. Ka kisem na hi, in tha hi nei hu do te te dai Pathen koma hung tao ji te. Vang khat tia jingkah jong chu, jingkah lang liang chu. Ti tha ho sung se se a chu, amaho va le le a chu. Uicha ho jong, amaho chu, uicha ho chun, amaho chu a hap hap jeng ya. Kei chun, Pathen in eihuhdoh na jong hin, tin jingkah kahung doh a chu koima chang ana um tapon vang khat tin, lampi ho. Ti tha chu kache doh na di ho ya chu ina chang na hin tin. Kahung doh a chu, lampi highway kahung doh ya chu, uicha khat chun in hap gu nei vangin ipi, kataona chu Pathen in eisanpi ahi tin kagel a din. Uicha ho chun imu vangin koima cha, uicha kiti a cha kiti ho mo mo hin kahung doh a chun. Chuna kahung doh le, ale, kahung doh doh a hi, public carrier khat hi hung pei pei kit. Hiche public carrier Kolte ni koma chu, Kolte ni koma chu. Kakhut jao pha gari, alampi lai tah chu kakhut jao pha ni hung pei pei nen ta hi. Kahung kithum a, kahung kithum le na Kolpa hin. Tol driver, gari tolpa chun, nang hinkho huhna, kei hinkho katu nom poi po a, ita, eihu pha ngai gari. Apha nga chu kachuti khai jeng an tol. Khatvei hi an tol man ta chu gari kang chunga kading a, malang kang chunga kading a. Gari an tol a, a kop na ka chu kikhai na, ni te te nen tai kong kithum a. Cha chu amani jong hin. Ahile, achunga, koiman nan jui lou, nan tai lou. Koiman ei jui poi, mi koima akham lou, um nai poi. Koiman ei he poi, ka tai ka sei a. Hita ka sei phat na chu chunga kal le in ne ta. Dashboard chunga ko ei lup sah ko. To, ei to sah ang, ko ei lup thei a. Kisiam to. Alup to ko ko wa. Senapati chan chu ka hin chu. Senapati chu ang chu amani chu. Pei, pei, pei di chu hin na ka ni amani chu. Senapati chan chu ka jong ka hin hin ding. Ka chi ding lo le ta hi. Trans Senapati ho, shopping mall trans chan pai tha hin. La ko na ko min na wa kin ho, wa kin thai dan ni chi, chi thei ni ta ei sei han amani hin. Min ei kithopi ma le wa ka ti amani sei sei sei. Ka ngai a la chu ka hung kum ta a. Tha ko na chu police station, police station ka jot masang a chu ka in ka te ka nu ka in ko le a hin lo le. Ana ka thum na ding ka ti do. Police station na ka tahsan le ta kilung, ka kilung to behseh ji wa chu. Ana ka min an ji to. Ja chu ka kido to masang na police station chu thei le, le army ho chu. Sangaipan ho chu ka bi te na chunga chunga dam ti ka ta chu ka kido khom ta chu. Ja chu ka nu. Yes, CO pa, ei ni ho, pa, Senapati, police station a chu. Yes, ti pa. Yes, pa, ei ni he ti pa, chu. Ka lung chong na va do mun tin. Ti ma kong thei thei, ka gil kil te wa, ka lal te wa chu. Police station chu kithum po po hon tai ka ka thum. Ka ka thum de. Koima he na tho le lai le police station a he pung li na lai he chang chu. Ka chu ko ai kan da la ka kan thum na lai. Koima he cha kan lai. Cha chu police station ka hin chu na chu a gate wa hi a khat ni khat se se na tho. Gate na ho khat na tho. Ma ko ma chu ka sei gut le. Am dong hi ke cha ka ti le ke na ko langa CRPF ni thum to. Ti chu ho ko ma lo ka sei masa. CRPF ho koma chu kasei masat, ahung jong kahi in ta, kasei le hin. Amaho joh chun, chupa koma kasei in ne, sei in ne, imacha boi ponte ati. Chupa koma chu kasei le. Ama chu kasei nom lou vang a chu ama chun, OC pa thu kaphah phah na chun, eihin ko asei. OC pa pa, SP pa pa, ama thu kaphah phah chun, eihin ko asei. Ama chu tho, OC pa ti ma chu. OC pa, ama chu tho, ama tho chu ngai nei ti ama. Ama chu, ka nga, ama tho chu, ka nga, ka jingkah CRPF ho ko ka na chu pao jong ka pao thei lou, ka gim ki, ka lal behseh jeng a, pao jong ka pao thei lou, ka dang ko bai. Ka chu pa chu tui don da mai ti a, ti sa ka don. OC pa tho chu ka nga. OC pa hung thao hi, sot tah hi nga sah nalai. Amo hi, jan tah duty ka che jeh uva chu, koima tho jou lou hi kati uva. Duty chu mun mun a chu na chu hon uva. Tia chu, koima tho jou lou. Amo hung tho tho hi, sot tah hi record jih ding a hi nga sah. Jingkah ka che a chu, Police ho, eini khat a na um nalai. Ama um jeh a chu ka lungmong lou. Kangpokpi ho ka het a ama chu eiko asah kei jing. Call ho chu na ro, Milong ho chun. Ka nu ho ka call jong chu eipi, phone jong eipi ji lou. An ip ji lou. Ka tao phat la hin, ka am hi eikihou sah an sei. Amo eikihoupi masat ji va, va le kei kihou sah kei jing la. Ka sei jong chu amahon eihil thu kei jing la. Hiche jeh a chu, akicall phat le, akicall pi phot phot nau le kati ahi. Henge nangho sei sei, ken sei nange ta hi kasei dia. Kan call phat le keiho pao a kadei dei chu kakisei kit ji. Amaho chun, kei chu, alungthim u chu kadeimo na khat chu, hiche a, eimi ho ahung tauve nanti, eimi police ho ahung tauve nanti, nanti kahet na pat a chu. Hiche a pat a chu, ami ho dan u jong kikhel jeh in. Kei chu kakisumo cheh cheh, kati jat cheh cheh. Police station ahi vang a chu, amaho umna lhang a, highway toh kinai chu khat ahi toh. Ahung ngen ngen, ahung ho jouse, ahung dong ho ngen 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 toh. Kalungthim chu, kachol man le la, bu jong eipeh u, bu jong ne eiti u. Bu neh man a lunggel toh, lunggim toh. Ikisemna, nam tu gei a um nalai toh, hiche a bu neh ding ding a um thei lou. Gil chu la kil mong mong a. Kikha langa chu, bang phat pin. Ka pi Nemtinning, ama chu, ahin tu do ni sina ka ti, Guwahati ka che he ti ama chu. Guwahati a kona chu, minong ho khat hin ahin bol pi ni ti ama chu sina ka ti. Police station chu hung kithah sa. Ama jal a chu, ama khohsah ni jal a chu, kei chu hin po kha. Chu tu da le ama chu um da le kei chu hin ngai diu ka ti chai. Ati jing lam tia le sun a chu mo chu duty a hi chi chi jong ta chu. Ka doh doh jeng, akigot sih leu hin, achi doh sih leu hin, ka doh doh jeng. Iti le hin thah thei diu ham ta ka doh doh jeng. Amo chu khat khat vei vei le chun. Kangpokpi langa duty chi diu hung hin, ding le chun jao le, iti vei vei, ka mo ji ji vei. Lockup, ka koma chu lockup ma mi hin, lockup kom ta khat a room ma chu kei chu i um sa. Pon pha ding khat le pon sil ding khat le iti le chu chu ka imut ni ka ma ta chu. In ko diu ka chu ka nga ka nga. Hian tin hin, aman, hung doh. Ahin ko doh a chu aman. Kei jong hung ko ve ka pa chun. Ka hung ka hung ka hung phone pa chun. Pa chun hung ko a. Ka hung ve. Ka min ho tha ve ni la pi ve. Min ho, address min ho ei che pi ve. Sa chu, chamo kung chan kong tha ding ni ve. Chamo kung a ka na ni lai ni ko le hi ta hi. Hung tha uva mo chu police mi thum hung ko chan. Bolero a hi hung tha uva. Kei toh nang chu ni chu. Cha chu police ho toh, toh, toh na hung. Kangpokpi police ho chamo kung a ko na.